Tabi peninga nyadi selamat kitai betemu baru. Selamat ninga ke cherita lalu selamat beperindang kitai ba Dian Linang channel ke ngalih hari tu. Nyadi endang munyi ku aku ngelama tu aku tetap ngenatai kediri becherita merindang kita nemu aku kita ke endang mayuh enda udah nganti ba ruai dia. Tang taja pan enda ngemayuh ke sebedau kitai masuk ngagai taun baru tu tang bisi ke nya depeda aku nyadi aku ka terus merindang kita tang utai ke dikarap ka aku ngarap ke kita nya semampai bebaik baik meh betunga bebaik ke bala duduk ba ruai aku au ngambi ke bisi agi nyadi ke peransang aku ke becerita kitai. Nyadi peninga. Ngambi kena balat masau masa tauka peluang kena kitai becherita nyadi aku ka terus nampung ke kitai cherita Mugang ba tusun ke 15. Nyadi cherita tu amat nyadi tu kelia tu pengingat tuai. Nyadi ba tusun ke 14. Cherita tu deleka ka aku naka Balan, Ansam enggau Impang. Iya ke ka ngiga Mugang nya Raja Berani ke nang bechakap Balan ari pun sida ke nurun ari menua sepiak nyin suba tu. Pama sebut kitai sepik nya nemu mung kita tu ari kanyau sida tu deh. Balan laban ke enggai alah rita. Ari Mugang. Nya keran ka ngiga Mugang ngagai menua kitai kitu. Tang mah sekali tu kenu ko cherita lalu empai datai ba rumah sida Mugang deh. Ba rumah sida Giwa pan empai datai baru ka datai kia. Nyadi nemu kita. Tuai rumah Giwa tu entua Mugang tu. Empai datai dia sida Balan tu tadi udah debai Balan ngetu Ansam enggau Impang. Nyadi leka kitai dulu ngenang sida Balan ke ngetu empai ngedatai kediri ba rumah sida Mugang. Diatu kitai nyau ngenang Mugang ke diau di rumah din. Kenu ko cherita laban Mugang ke bisi ka ninggal ke sida iya suba enggai diau menua nya laban antu gerasi iya ke nulung Mugang nya nemu kita abo suba madah ke ngasuh Mugang nya rari laban orang ke datai ka ngelaban iya kia. Enda alah tulung iya nya. Kering kering ari Mugang deh orang nya. Pia deh ko. Sema iya aku belaban orang nya empai temu meh aku talah ke orang nya. Nya kebuah dek enda tau enda ngelari kediri. Pia deh ko Abo antu gerasi ke ari pulau nya tu bejako enggau Mugang. Tang nya meh. Laban sida semenua sida serumah bela ngetan ke Mugang magang enda ngasuh rari suba. Kati ku enggau mati idup tentang tungkup besaup sida dia pia deka aum suba deh. Enti amat bisi orang jai ka ngachau ka ngerigau. Tang ngelama tu iya ke udah rumah ke dah kayau menua ke udah dalah kitai nadai kala nyamai pia deka sida iya nyadi Mugang enda nyadi ngerari kediri nyu sinu. Ninga jaku sida dia, agi ke iya enggai ninggalka entua. Entua nya ga enggai pindah deh, enggai rari ari endur nya laban iya nyadi tuai rumah. Keni ka rari nya nyadi Mugang lalu setuju enggau bala mayuh enda ninggalka menua nya. Bela ngetan, baik kalah baik enda tan ke pia deh ko. Nyo nama deh udah sida iya bisi pemutus. Mugang bisi pemutus enggai rari ari endur nya. Dia Mugang lalu bemimpi baru betemu enggau antu gerasi iya ke benama Bok suba. Nyadi kenu ko cherita antu gerasi nya. bejaku enggau Mugang. Hah Mugang. Dek ga enggai dasuh aku ngerari kediri. Kati ku enggau meh. Tang taja baka nya tu aja utai ulih beri aku kedi. Mugang. Engkerabun tu aja. Nyadi tu engkerabun kami antu gerasi. Maya dek ke belaban enggau Mugang. Enti Mugang nya ka munuh dek. Mugang sigi enda ulih meda dek. Enti dek ukai Mugang ga Balan sigi enda ulih meda dek. Maya dek ke bebunuh enggau Balan. Enti dek belaban enggau Balan ukai bebunuh. Iya enda ulih meda dek enti dek ngena engkerabun diberi aku tu. Tang dek anang nguji-nguji mantap iya. Balan nya baka dek sama enggai telih. Tak takut ke iya nyau bepangka nyau bibat. Alah deh laban iya. Laban kami endang sigi alah ari orang ke nulung balan nya. Tang kena deh nempik-nempik iya aja. Nunik-nunik iya aja ngambi ke anak sampai ati ka bebunuh enggau dek. Tau ngerabun tu. Laban iya enda ulih meda dek. Pia deh ko Antu Gerasi bejako enggau Mugang tadi. Nyadi kenu ko cherita Dani Mugang peda iya amat bisi utai ke baka batu-batu diberi Antu Gerasi nya ngagai Mugang. Nyadi nama deh utai nya lalu dibun iya. Iya berengkah ari sehari nya lalu ditangkin iya utai nya. Nyadi utai ke nyelai kenu ko cherita. Enti kitai baka tu, kitai ke ukai jai enggau mugang enda ulih meda mugang nya enti ngena engkerabun nya nadai ngachau ulih peda baka selama. Bini empu ulih meda iya. Tang enti orang bisi ati ka munuh iya, orang ka ngachau ka mungkal iya enda ulih meda iya. Tang enti mugang tu mungkal orang ulih peda orang iya. Enti iya dulu mantap orang nya, nyadi bala orang ke dipantap iya nya ulih meda iya. Aa baka nya ko engkerabun diberi antu gerasi tu nyelai ukai tak enda semua orang enda ulih meda ukai baka nya. Nyadi bisi enda engkerabun baka tu aku enda nemu kita empu nemu lebih agi. Enti kita Bisi berimbai enggau manang dia tanya kita manang bisi engkerabun baka nya laban aku tu semina macha ba cherita au ti bisi kita madah ga aku ba komen. Nyo nama deh gaga meh tudah mugang beri orang engkerabun nya. Hah amat meh orang bisi datai ka nguji aku ditu. Tang nadai ngawa tu ga bisi. Engkerabun tu mekena aku ngetan kediri. Tang enti aku tak ulih peda iya kati ku enggau meh. Enda ga aku malu enti aku mati laban iya laban ketegal ngetan ke rumah ngetan ke menua. Pia deh ko Mugang bejako kediri. Nyadi udah Mugang ke bulih engkerabun nya nadai utai bukai meh. Nya aja ke pengarap. Mugang tu tadi laban mimpi nyu dua kali nyemetak nal antu gerasi nya madah iya sigi enda telaban ke orang ke nama Balan. Nyadi leka kitai Mugang tu dia berap ke gerabun nya aja. Diatu kitai nyu ngenang Balan Ansam enggau Impang sebedau ke ngenatai kediri. Ba rumah sida Giwak deh tang tuju iya ukai ngagai rumah Giwak mansang ngagai rumah Intang ka betemu enggau Mugang. Tang iya mansa rumah Giwak nya dulu. Nyadi hari siti kenu ko cherita maya sida iya ke bemalam ba rantau jalai dia Mugang lalu bejako enggau bala iya dua iko nya tadi Ansam seduai Impang. Tak nyelai mimpi aku. Pia deh ko Balan bejako enggau Ansam. Malu endal ga aku nyebut tu ngagai seduai. Ka enda mimpi orang ke sigi nulung ngarung aku ke nyebut tu. Ka ke disekumbai seduai takut, ka kumbai seduai bekeni, madah meh aku dulu ngagai seduai ngambi ke nyamai nemu. Angka aku te enda tekereja ke utai ke dekanau dekeranau dekaum kitai lebuh maya nurun ari Kanyau suba. Pia deh ko Balan. Neh nama utai nya dunggal padah dia. Pia deh ko Ansam. Nya meh. Tak bemimpi betemu enggau Keling. Nyadi Keling enda ngasuh aku ngaga ulah tauka ngereja utai kena manah lebih agi belaya enggau Mugang. Sigi enda dasuh iya. Anang ga munuh Mugang. Belaya enggau Mugang enda dasuh iya. Tang dasuh iya begulai begempung enggau Mugang. Kati ba penemu seduai deh. Pia deh ko Balan Bejako enggau Ansam. Naha iya madah ke sida Keling ka ngambi iya pulai ke Panggau enti iya ngelaban Mugang. Enda disebut datai dia. Nyadi Ansam enggau Impang lalu bejako, Oh. Enti bekenya unggal manah meh nya ngambi kitai ke enda tusah. Nyadi Tuju ati kitai tiga ke ari menua nya enda ibuh dikingat ke enti munyi ku dek nya. Nyu kitai nya bulih kaban, bulih belayan, bulih orang ke enggau kitai besaup betulung nyadi ke sukung kitai ngambi ke nyamai agi kitai enti bisi kaban ke sama tegal sama kering baka dek nya unggal. Pia dek ko Anzam enggau Imbang baik kitai suba nadai bepesan nadai madah kitai serumah kitai semenua pengawa pejalai kitai tiga ke ka belaban enggau muga nadai kitai tiga tu aja meh ke nemu tang enti mimpi deh udah baka nya tau enda ibuh tuju ati kitai nya. Iya pama orang ke nulung kitai madah munyi nya iya enda kala madah utai ke jai. Enti ka madah utai ke jai enda nulung kitai. Pia deh ko Ansam enggau Impang bejako ngagai Balan kenu ko cherita. Nyadi enti baka nya ko runding seduai unggal. Aku tu nyu pandak nyu padam sedo kira nitih ke penemu seduai aja tang taja baka nya aku enggai enda datai betemu enggau orang enggai enda bepeda mua enggau iya baka ni ko orang ke nama Mugang ke disebut sida berita kering tegal datai ba menua kitai din. Pia deh ko. Balan bejako. Au. Nadai nya salah kitai datai ngabas aja senang ke nemuai ngambi ke beteleba enggau sida iya. Pia deka Anzam enggau Impang nyadi meda baka nya sida tiga iya lalu mupuk ninggal ke endur nya. Tak enda bangat lama kenu ko cherita sida lalu datai ba tengah laman rumah Giwa. Nyadi datai dia betul amat tuai rumah Giwa benung ngerepik kayu ba tengah laman. Ya. Enda nemu kati ko tuai rumah Giwa tu tau ngerepik kayu. Nama Mugang enda nulung ngambi kayu kini. Ya. Laban Mugang kena serumah enggau iya nya engka lebuh ka ngambi kayu kini nya. Kitai ga nemu orang kelia. Yo nama meda tak bisi temuai tiga iko datai ke iya, iya ga kering tegal. Nyadi temuai nya da peda ukai tang ngena utai ke sengapa nang perengka kena ngayau. Enda tu rumah giwa nya. Belanda ke rumah rari ke orang nya deh. Iya lalu ngenan dia. Berani diri ga tuai rumah giwa ke kini tu. Enti nya munsuh kira iya. Ngandal ke menantu iya ya. Ya. Nyadi meda baka nya. Sida tiga nya lalu ngangau ke tuai rumah giwa ke benung ngerepik kayu. Oh ngal. Pia deh ko Balan nama pengawa tang repik kayu maya tu panas benung niki tu lapa enda nganti lemai sekali pia deh ko bala anu ende iya ih kena meluh kediri sebedau ka mandi enggai enda ngerepik kayu kena. Manuk asik babi. Pia deh ko Giok nyaut Balan. Nama pejalai kita tiga unggal? Pia deh ko tuai rumah Giok. Ih. Ka betemu enggau Mugang dini agi jauh ari tu. Rumah sida iya. Au ka betemu enggau Igat Mugang nadai bangat jauh deh. Legi meh aku nganyung Kita tiga kia pia deh ko tuai rumah giwa. Nyadi niki dulu meh igat. Enda sigi ka betemu iya ka bejalai ngagai iya kin. Pia deh ko. Balan bejaku enggau Tur Rumah Giwa. Nyadi enti bekenya nganti ditu, nganti ku enda lama. Legi aku ngulu kita nadai jauh ari tu deh. Pia ku Tur Rumah Giwa. Nyadi niki tuai rumah Giwa ke rumah debai iya Bantan enggau Nyamal ngulu ke iya ngayung tiga iko nya betemu enggau Mugang. Kebuah iya ngemai tiga iko orang nya tiga iko takut ke orang nya tak jai. Nyadi, kira ulih satup sida tiga iya, pia deka runding tuai rumah Giwa. Iya pun nadai nemu retok ke kering tegal. Nyadi nama deh maya ke bejalai tuai rumah Giwa dulu nyadi Bantan enggau Nyambal dudi Balan Ansam enggau Impang nangkan tuai rumah Giwa. Enti bisi nama utai nyadi sigi Bantan enggau Nyambal nya. Ngelaban sida iya ari belakang pia deh ko tang tuai rumah giwa ke bejalai dulu jauh jauh iya enda entu ka nyemak kediri. Kenu ko cherita tang pejalai tuai rumah giwa umas iya. Ooh nama datai sida iya ba tengah laman rumah sida Intang dia. Baru tuai rumah giwa nemu enda jai meh sida enda munuh iya ba rantau jalai. Nyadi iya pun lalu bejako, Nah, tu meh rumah si rumah Igat Mugang. Pia deh ko tuai rumah giwa. Nyadi niki meh nadai enda ibuh deka ngau. Tu kami sebuat kami tiga bisi enggau. Pia deh ko. Tuai rumah giwa. Nyadi kenu ko cherita sida lalu niki. Tak baru niki sida tiga nya tadi. Dia balan lalu tekenyit. Merening utai ngagai tanju iya kena jauh ari tuai rumah. Intang. Kenu ko. Utai ke ngasuh iya tekenyit. Andu pala ke ba penyurai dia ke digantung orang nyau penuh penyurai nya. Laban ba pedilang udah enda chukup agi. Kenu ko. Nyadi tuai rumah giwa lalu madah ngagai balan nya peda kita ka ngiga Mugang. Nyin tanyu Mugang meh ke bisi antu pala ba penyurai nya. Pia deh ko tuai rumah Giwa, Apu amat tegal kering. Orang ke nama Mugang tu enti pia. Peda antu pala iya ke ulih iya. Pia deh ko. Balan bejako enggau Azam seduai Impang nya. Patut rita iya tu tak datai ba menua kitai din. Nyadi sida lalu terus bejalai. Iya meh bejalai tama sida iya ngagai ruai ke tengah nya tadi peda Kulu kili tak bisi antu pala magang. Malik sida ngagai ruai kena jauh ari tuai rumah. Dia sida iya meda iya ke serentang tanyu ke bisi antu pala tadi ba penyurai amat tak penuh pedilang dia. Nyuka nadai endo ngait ke agi. Endo antu pala degantung dia deh. Kenu ko cherita nya nya. Ruai Mugang meh nya nyin pedilang iya meh nyin. Pia deh ko. Tuai rumah giuk tadi. Nyadi meda baka nya. Kenu ko cherita sida lalu debai duduk ba ruai Mugang laban orang nya ke ka betemu enggau Mugang. Nyadi nama deh tak dikangau ke sida iya Mugang. Kangau ke orang bukai neighbour ka kira orang bukai enda dikangau datai meh enti meda temuai bisi kia nunga. Nyadi sida serumah dia laban sebedau tu Mugang udah bisi nusi ke sida iya mimpi iya kena manah. Nyadi Mugang sida iya lalu bejaku kada enda nya orang ke ka munuh Mugang orang ke ka ngelaban iya. Nya tak kering pendiau nya. Pia deh ku ati sida iya din. Nyadi kenu ko cherita sida iya mayuh ke udah bisi peragam bekenya tadi. Tang taja bekenya sangkuh sida endang sigi semampai nadai jauh nya. Enti orang ke tinduk deruai endang sigi bisi dia. Orang ke ari bilik endang sigi ke ba pintu semak pintu dia nungkah iya. Besedia sida tu laban sida ngira angka nya utai ke disebut Mugang dalam mimpi. Pia deh ko sida serumah dia. Nyadi nama deh Mugang lalu nuduk duduk dia nunga sida tiga Balan, Ansam enggau Impang. Nya neh kenu ko cherita maya sida iya ke betunga enggau Mugang tadi amat enda bula. Ukai tak meda pala tu aja, meda rangkal iya maya ke duduk betunga kitai tu pun sigi patut tau dikumbai raja berani. Rangkal iya nya sebuti ke mit mimit ari aku. Pia deh ko ati tudah balan. Au besai ga balan tu neh. Besai agi ari Mugang. Kenu ko cherita. Tang taja bekenya kenu ko. Iya berunding, Enti aku besatup enggau nya, empai temu kami duai ke alah enggau menang. Tang meh tusah amat ga mimpi tu tak ngumba endar. Enda ngasuh nguji orang ketegal kering baka nya. Sapa kami duai tu ke amat tegal kering. Lalu enda temu baka tu. Pia deh ko Mugang bejako kediri dalam ati maya nya. Kenu ko ukai Mugang ka amat saru balan-balan bejako kediri dalam ati. Iya ingin nal ati ka nguji Mugang. Tang iya ingat ke mimpi iya nya nyu padam sedo nyu engka nya ga. Nyo nama deh sida ke betunga dia udah puas meh. Mata sida iya meda orang ke nama Mugang amat kering tegal. Pia deh ko tang enda puas ati laban ke empai duji nyadi bemalam sida iya ba rumah nya. Udah berandau semalam-malam nya chukup maya anu tinduk Mugang lalu mai sida tinduk nyadi sida tiga tinduk deruai Mugang tinduk enggau bini iya dibilik. Leka kitai dulu mugang ke tinduk di bilik. Nyadi kenu ku cherita sida giuk bantan enggau nyambal tadi begulai enggau bala nansam enggau impang tinduk deruai maya nya. Nyadi lebuh maya ke tinduk sida tiga lalu berandau madah kediri balan ka nguji mugang. Enti. Kitai enda munuh iya, anang munuh, nguji iya. Ni pengering penegal iya amat ke enda. Tu dipeda mata amat tang nya empai diuji. Anang ka sampai ati nyu munuh iya, ka ngabas aja nyadi mandi pegila. Dia meh kitai nguji iya. Aku nangkan iya nurun mandi awak ke iya dulu ari aku, aku ka meda pengelanchat penegal enggau pengering iya. Pia deka balan bejaku enggau Ansam seduai Impang nyadi enda nemu diri mugang ke ka diuji. Enti orang ka munuh iya enda enda patut antu ke nulung enda madah. Tu laban sigi udah dipadahka antu nyadi nama deh semalam malam nya kenu ku cherita. Nganti hari tawas endur sida ka nguji mugang nya. Nyadi tawas hari nama deh sida iya lalu endang baka ke ngelama tu tak dikangau ke bini mugang bai ngintu diri. Udah ngintu diri nadai bai mindah meh sida tu laban temuai enggai nyadi ngemai mindah nya keran ka betemu enggau iya sida iya pan lalu bebai bai nurun mandi kai. Nyadi kenu ko cherita, Mugang endang semampai besedia. Taja pia meda orang nya nadai ati ka munuh iya, tang iya endang semampai sedia laban iya ngira angka nya utai ke disebut antu gerasi ke nulung iya dalam mimpi suba. Tang engka orang ngena akal ngena tipu, nya kebuah dipeda manah. Nyadi mandi tu kerana tu iya maya iya ka munuh aku. Pia ku ati Mugang, nyadi Mugang nurun mandi batu ke diberi engkerabun ke diberi antu gerasi nya tadi endang ditangkin iya. Kenu ko nya nurun sida iya mandi tak betangkan. Nyadi maya nya. Tuai rumah Giuk Bantan enggau Nyamal enggau meh enggau nurun mandi. Ukai nya bisi bai sirat sida nadai mandi telanyai sida teleba aku. Laban engka sirat nya dipasuk ke baru. Mal kitai kelia enda kitai nemu orang. Mai bepampul kini kala ku meda orang baka nya. Nya nama deh maya sida ke nurun kai amat mugang medulo ke sida iya. Udah nya tangkan ke balan baru ngelebus ari tangga. Kenu ko cherita baru datai ba kaki tangga. Sida iya tadi tak bejalai nengah tengah laman. Nyadi datai ba tengah laman maya nya balan tu ka nguji mugang deh tang enda sampai iya mati ngabas pengering iya aja. Enti bekeni ku pengering iya nya. Nyadi enti dipeda pala amat mayuh ulih tang enti iya besatup enggau aku. Ulih ke enda nya ngelaban aku tang rita nya nyu balat enda datai ba kami dia. Pia deh ko balan tadi. Nyadi nama deh tak bejalai seduai betangkan sekali kenu ko cherita tak tulih kerunding chukup meh maya tu endul aku nguji pengering mugang nya. Amat kena pia deh ko balan. Sekali nama deh maya iya ka nguji nguntau siko nya ari belakang. Tesi nama tu empesa mimit mata sebedau ka nguntau siko nya deh ka numbuk siko nya ari belakang. Ha. Peda tak nadai da peda iya mugang nya tadi nai. Nama nya tak dulu ari aku tadi. Tu nadai nemu jampat enda nya ngecit kini ke nya. Nama nemu aku ka numbuk iya. Pia deh ko Balan bejako kediri dalam ati. Nyadi ginau-ginau iya berati ke mugang ke dulu ari iya nya tadi. Meda tak ginau-ginau neh nama enda bejalai dunggal. Pia deh ko Ansam enggau Impang. Nama enda pajak ke bejalai nama utai perening dek tak ginau-ginau. Eh unggal mugang. Enyu ninggal ke kitai ngemai kitai mandi. Pia deh ko Balan neh nama nya mugang mega ba mua de nya deh. Dini nya bisi ninggal kitai deh. Pia deh ko Ansam enggau Impang kenu ko cherita. Nyadi mugang ninga ninga utai ke disebut Ansam enggau Impang. Meda baka nya kenu ko cherita nemu mugang bisi ati jai unggal bala entu enti baka nya. Iya tau enda meda aku. Nasib amat engkerabun ke diberi aki aku antu gerasi tu bisa ngasi enti ne pia kada enda dibunuh iya aku tu. Pia deh ko Mugang bejako kediri dalam ati. Nyadi maya nya kenu ko cherita sida iya bela nurun kai mandi tang Mugang semampai besedia. Nyadi maya sida ke mandi balan nadai agi ka runding jai enda iya ka runding jai dia. Dipeda iya meh tudah Mugang enggau sida iya mandi. Nyadi pulai mandi nya iya ka nguji baru bekenya ga maya iya ka numbuk siko nya ari belakang tak enda dipeda iya. Nyadi alit nal ga ati balan nya tadi ngenang ke mugang tak nemu ngelesap kediri. Nyadi meda iya tak ginau-ginau kenu ko cherita mugang lalu nawih iya tawih mugang sebelah rusuk tawih mugang sebelah pala iya tadi. Kenu ko cherita nya nya baru iya meda Mugang apu. Enti Mugang tu ngelaban aku tentu aku tudah mati. Pia deh ko Balan. Aku ka numbuk iya, iya enda dipeda tang iya nyu nawih aku sebelah pala, sebelah belakang, sebelah pegu, sebelah rusuk. Lanchat Mugang tu. Ukai telanchat bekenya aja nemu ngelesap kediri. Pia deh ko Balan berunding dalam ati iya dia. Kenu ko cherita, nyadi maya iya nadai runding jai, Mugang dipeda iya. Maya iya bisi runding ka nguji-nguji Mugang, ukai nguji ka munuh nya. Sigi ka nguji pengering enggau penegap Mugang, Mugang enda dipeda iya. Neh, enti iya dipeda alah Mugang nya laban iya, tang menya kena Mugang ngalah ke iya, Mugang nemu lesap baka nya enti orang bisi ati jai enggau iya. Nyadi peninga cherita Mugang ba tusun ke 15 leka ke aku ditu. Nyadi tusun ke 16 dinga kitai baru bekeni ko gaya sida tiga tu iya ke diau ba sida Mugang dia ila. Agi ka kena iya nguji Mugang tau kena nyadi semua nya dinga kitai ba tusun ke ka datai. Nyadi sekali tu tinggal ke ditu arap kita teperindang mujur dalam semua pengawa Tuhan merekat kitai semua. Terima kasih peninga.